Pamiarsa, panglimbakan pariwisata Bali kantun ngandelang pangrauh warga negara asing WNA saking Australia ring Maret warsa 2023. Anutin catatan Kantor Imigrasi Khusus Kelas 1 TPI Ngurah Rai, wénten langkungan 9.000 diri WNA Australia rauh nglintangin Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali. General Manager Bandara Ngurah Rai, Handi Heriu Ditiawan matutang indik pangrauh Australia sané pinih akéh. Selanturnyané wénten WNA India langkungan 28.000-an diri miwah WNA Singapura langkungan 21.000-an diri. Nyelehin saking tingkat kunjungan, inggihan asing wiadin domestik, Handi ngajantenang ring galah pungkuran, kahanan penerbangan ring Bandara Ngurah Rai sida sayan nincap. Anutin data sané kapolihang, pergerakan pesawat Bandara Ngurah Rai kakantenang nincap. Pamekas ring sasi Maret wénten langkungan 10.000-an diri pergerakan, raris katah wilangan ring warsa 2023 wénten langkungan 30.000-an pergerakan pesawat, inggihan 295 pergerakan rahina. Paiketan dané taler setata mabligbagang sareng baga sané mapaiketan antuk ngowohin rute ring Bandara Ngurah Rai. Manut dané, katah wilangan penumpang domestik wénten langkungan 700.000-an diri sané kaayahin ring Bandara Ngurah Rai. Inggihan 300.000-an diri penumpang berangkat miwah 300.000-an diri penumpang datang. Penerbangan domestik kantun akéhan saking rute Jakarta antuk 300.000-an diri penumpang datang miwah berangkat, Surabaya antuk 90.000-an diri penumpang, saha Makassar antuk 30.000-an diri penumpang. Paiketan dané sampun ngayahin langkungan ayuta diri penumpang inggihan domestik wiadin internasional. Dadosnyané, katah wilangan ring warsané mangkin wénten langkungan 4.000-an diri penumpang. Nincap 179%, yéning saihang sareng galah sané pateh ring warsa 2022. Mawewehnyané, rute internasional dados silih tunggil pidabdab nincapnyané pangrauh penumpang ring Bandara Ngurah Rai. Kauningin panincapan destinasi kapanggih ring Xiamen RRT olih maskapai Xiamen Air miwah Auckland Selandia Baru antuk maskapai Air New Zealand. Rauh mangkin, Bandara Ngurah Rai ngayahin 26 rute internasional antuk 32 maskapai. Parwata Bali Post nguningayang.